Delegada presidencial, ¿en qué consiste este apoyo para el combate al incendio? Bueno, queremos comentarles que nos encontramos en estos momentos en el aeródromo La Paloma, en donde hemos venido a recibir conjuntamente con el director regional de CONAF, don Miguel Leiva, y también nuestro director de Senapred, Cristian González, a este helicóptero Super Puma, que tiene una capacidad importante para seguir combatiendo el incendio, cerca de 4.000 litros, el cual llevará a cabo un trabajo en el desarrollo de la emergencia que tenemos en el sector de Paso del León. Bueno, ustedes pueden ver que está atrás mío el helicóptero Super Puma, un helicóptero pesado o semipesado que puede